Sir, pini amei aputhak pini. Oh, pini abangke lasonthotsi, aphrang pen longle phelang lapen angkangpi Karbi atum non lang nang pulote laso kachesong abangke ningkan 70 Karbi Anglong along kesung alam do-an kasiksak lapen kepho kachetong pen jenglo kopipi asonsi chepakeng nangji ma pu. Lahai do-an ason che-ot pon thipsi kachesong pedo ponlo. PGR aphan chesong chot kali, VGR aphan chesong chot kali, Volongkomji apharman chesong chot kali, Karbi Anglong along kechokche do-an ha District Council nanglonglo pen ke Karbi Anglong along kechokche do-an na kaprek kaprek land alienation bill tangho, conduct of election bill tangho, pen chenglok dak council aron mukha, lahai bill mukha kechokche rik, halahai kadokave do-an aputhaksi pini itum kachekomrom kedokok border alam ke pen chenglok lahai kadokave si kachesong pedo ponlo. Laso pen kedamtang Phelangpi along pen ko-an soluk sodak tomon pen kadokave theklonglo, Karbi Anglong angkangpi si hur chodolo, Assam angkangpi si hur chodolo, halaso angthunsi pini sorkar atum pen kachingki abangke chingkilo, bang nanghanglo tame, kopima kachingki kachethan kacheparai pon abangke halaso abangke eson soni kechok do ponlo mane, keklem pon dolo mane tame keklemkle abangsi ongmunak lapen keklem akanglen abangsi dokok. Lasi halaso apot abangsi rat atum ahin pen abangke non ta kachesik meget, rat atum ahin pen kachingki kachethan kachimum, rat atum ahin pen kacheparai pon lapen rat ahin pen kachingvai pon. Akenangsot pulo tangte ladak Nilip arat tame kethur aphan abang chesiklo. Akenangsot pulote Nilip arat tame kachesong aphan abang chesik dolo ke mane Litsong Rongphar keja kalilo, mane Angtong Engti mane Edison Tokbi le keja kalilo, abangke Karbi arat atum isi akachesong akesung akachesong abangke Nilip arat tame border alam kipunoi, ladak longle phelang alam kipunoi, dak aron re pen nangkedo nangkethak Karbi punoi, dak aron silon dak Silonijan along. Alanglitum dak inut banghini ma pulo, o nangtum jongsi adom do pulote neke PWD alongle si dolo, nangtum adom do pen eviction nangklem pon ansi dak komane keche kebi ason dak nangningje hai tanglo. Lasi laso abang komat aphan kelanglemlo. Lake komane Litsong Rongphar aphan kelangrem kali, lake Nilip kedo Karbi dak aphan talo, Chokihola kedo Karbi aphan talo, Silonijan kedo Karbi aphan talo, ladak angkangpi Karbi arat aphan langplot si laso abangke itum laso abang theklong longlo. Si ladak Chokihola me itum angkangpi kachesong angthun ke pusi vangthorlo. Ningkan hini kethom phli kachesong angkangpi lapsi vangthorlo, lasonthotsi dak Chokihola along abangke dak rong asar pen chenglok angkangpi isi kachingki kachethan abang ladak abang pedo pon iklo. Lapen halaso apot abangsi laso kachesong ongdung duma pulo chiklo jon pleng-etlo, chiklo jonni pleng-etlo, pi apotlo. Non anta angton pleng-et-et ke pu. Tame laso along abangke komane kelak atum dokok tahai, komane ning kebi atum dokok tahai, komane abang kamatha ning chepabi atum dokok tahai. Tame nelitum kipu abangke laso kachesong pini non erset prungset kachesong, isi hini angthek kachetheklong, halaso abang ta jongsi lang nang pulote lake nelitum ke ningkan kethom bak dolo kachesong. Hala ningkan kethom pen banghini to jon bangkep ton jon bangkre pho chop jon bangkoi to jon pensi nangchesongsi pini arni an angdeng ansi nasi laso abangke pini laso kachesong ma pini dak ma soluluk sodak dak pini thurpak ma dak ingkon kok nai pu kali. Lahelo padu lahelo kijut pu kali. Kachesong nai ajak dinglen lang, lapen kepon nai ajak dinglen lang. Lasi halaso aphan abangsi angkangpi lapen jasemet pet abangke aphong aphonglo. Nelitum ke sorkar atum chokchesi chesonglo. Sorkar atum klemkledetsi chesonglo. Sorkar atum chokchedetsi pinremlo. Apotsi rat atum tame ilitum chesong rapet ijan angbong pen anpar tame sorkar atum kechokche aphansi nelitum kasarlang karju ningsan utin ta karju nangpater tok nang tame ilitum a-Karbi atum abangke kachesong pleng dokdoklo mane kaita methang kengchivung rong, kachesong pleng dokdoklo methang cheber rong, kachesong pleng dokdoklo pule ladak abangke methang angbongsi konane kacheber lapen ejakong chepabob aphansi klem rong, halaso aphansi klem rong di. Amut pi abangke lasi laso abangke kapapleng kapachok pon-e aphan abangke ilitum non laso kachesong abangke kepleng kapachok pon-e dolang tema lapen kachesong jongsi kangtonlo te Karbi akhei kevirlo. Pini arni ta komane inut banghini atum chesongbom abang dolang apotsi pini eman ta dobom. Komane inut banghini atum chesongbom abang dobom apotsi pini hai ta haibom. Komane chesongbom abang dokok apotsi pini eman apeng ta dobom chot jongsi kachesong jongsi kangtonlo pulo tangte Karbi Anglong along chesong abangsi avedetlo mane Karbi Anglong si kijuto. Lapen non lang nang pulo tangte la nangdinglo non kedo atumi de atumi hejong. Atumi hejong Karbi Anglong along hur chodu theklonglo inut Pankaj Jain pu. Nithom niphli aphrang. Nithom niphli aphrang hala dak abangke Karbi Anglong along council aphan kanghap atenglo. Council arlo si kedolo labangso medical department labangso office aphan abangsi pini abangke amethang aning hang ateng klemlong inut bepari si. Sai nangchoklem aphan abang chot inut bepari si amethang aning kehang ateng chokchedet plengchedet apotsi office ingkirchek. Halaso office ingkirchek apot atumi abang itum rat abang chingvung plaklo. Nang jongsi la-an Karbi Anglong along nangdochot. Hala nangdochot si nangne pe pini ke Karbi Anglong, Karbi akhei pen langphrot, council aphan langphrot, CM, EM aphan nang langphrot si anerlo erdang office do apotsi office ingkirchek. Nangso lam karang chipi petik, diya nangchehang etik abangke nang office abang chingkirchek nai. Lapen office ta ho nanglitum kulat do, dukan do. Halaso dukan abangke chingkirchek nai pusi pulo, bangkir bangkircheklo. Ta non lang nang pune kechokche ma lo chokche ke. Non abangke ihut si kachesong atum. Pankaj Jain chokche, Pankaj Jain lapu, Pankaj Jain laben pu pidun si pini abang kang Pankaj Jain methang ke chokche pu kaningje nangchenglo. Ihut si Roy Bakery ahut, Roy Bakery ahut chodu Diphu. Hala dak lang nang pulo tangte kechokche ko bala pune ha aphi kechokche nang klai Karbi. Komane Karbi abang si halaso pupo ho, Roy Bakery abang karchak dun. Non tame, atumi along ke ersen prungset chesonglo, dukan inghap cheklo, berhetlo, non abang ke, komane Teron, komane Ingti abang nangbar tanglo. Lata atumi tumi di ke kachesong tovar nangkebar atumlo. Pankaj Jain chokche pu adukan dam pen kasar lang nam atumlo. Arnisi vedang bong lam kaning kachelar cheng-etlo. Arnisi vedang bong lam chelar phak, kopilo ningje ke, pini abang ke, Pankaj Jain ke ha ke, office ingki ramde tangho, peon si kangkir tangho pu. Pini komane Teron, komane hala kachesong vek abang pusi pini abang ke, Pankaj Jain kechokche ave pu halaso kaningje lam klar kipi nangke abang lo ma. Pini hala kachesong karjap vek atum si, Pankaj Jain ne thangta pap ave pu kaningje ne atum lo ma. Lasi amut pime kaita kechokche abang itum Karbi Anglong si dokok ti. Karbi Anglong si dokok labang therak meme. Labang ningduk me lapen ningjangje me. Methang Karbi hijan angbong si chephe prup meme. Methang Karbi hijan angbong si chetheng prup meme. Amut pi abang ke, lasi non lang nang pule kechokche ke tirthe jonghele chethana ling pini Karbi atum nangvirang rang nangvirang rang angdeng tame kechokche methang Karbi si kechokche. Lapen song keklem atum tangka sika isi hini tong akenangsot dolo. Jangthu kethai aphan, rat kapangrum aphan, rat kejam aphan, kechonghidun aphan. Sita tangka sika hini kiri kabinti nai adim ta adim do. Adim do. Lapen opo achatai do. Ta non abang ke nangli pini nangli khei aman aveset nangli chojor nangli methang ardi aveset. La nangdeng abang ke laso abang anuttin klem ke nangji pulo pen lason abang klem ta nangne. Lasi pini lang nang pulo tangte asitin aphong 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 kachesong ha patu kechokche abang methang Karbi along si kechokche abang dokok ti. Lasi pini dak Chokihola along abang ke kedamtang apor si pusi vangbomlo, rat pen chingki chethan, ning chepathe seroi lapen keklem kedam kapangdang pon. Laso kachingki kachethan amei abang ke padopon iklo, kedam kevangji lang apor si lapusi ponbompo, lapen kachesong jongsi kechenglo pulote lake thurthe urme si isi kachesong manang chengpon. Te non abang ke menmen jongsi chengpon pule rat atum isi aning kipu aning keso abang lapen nangtum dokok. Te nangtum abang ke kachesonglo pulote hem me kachekai, kachesonglo puni kachetheng kachechok, kachesonglo pulote pini harlong chevar halaso masi matharong. Laso abang ke laso, lapen halaso kachesong holo, kachesong kebom, keprapnai lapen kerem atovar kejoinai ke hala helo pusi. Non jongsi kachesong menmen pulote laso abang konane konane ka katora dokok na hala abang ke rat aphan abang ta asapso konane abang ke kamatha pon hala abang ke aki do abang kenangsot. Lasi laso jongsi kachesong abang ponbompo. Laso jongsi dambompo, la non kopen tuma kachobai, nangchobai nangparting. Ilitum aphan nangpanglen hala si angdeng dopon. Angdeng jongsi kili tanglo pulo tangte kachesong kapangdang ponji aphan ke hala abang ke apor eni non ta rat ke non neli barat ta chesik tang en East West Karbi la kachesik mek et si kedo sai se akenangsot lo pulote havar ingkoi ra throk arat si thurpo, havar ingkoi ra throk arat si asi angtong chepat dopo, halaso kilo pen Karbi Anglong kopi angdeng man hala apor si than. Sir, submission pa.